Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó onora? Alhamdulillah, gom así. Ar beggún gom táiba buli acá gorí. Aijja inshallah añárar dars óibo de, lesson óibo de lesson number 23. Vocabulary dim de inshallah aijjar video yián vocabulary about óibo. Zeén ki onora beggúne hoi faro, ekkán dars dile, ekkán video grammar lamaile ar hono kessú lamaile, yián next video añí vocabulary lamai. So aijja inshallah aijja de vocabulary lamaiyum. Háilla. Yá inshallah biidhnillah, yá háilla añí de giyé de video yiánor C babute de compound letters abbar lamaiyum. C, yani C complete goríyum. C hodin tái giyé goi. So yián complete goríyum. Ar next video mazé inshallah aijja kam añí yián fura félai, vocabulary fura félai. Ar fati onora please cánto óiyore boi zogói, uggwá holom loi kitab loi, fottí bar dilla cúndor gorí diyanor sáte fúniba, iín cúndor goríyore lekíba. Okay, yalla cúru gorí. Añárar foila sentence óilde, foila number sentence óilde, "Why are you late? Why are you late? Why are you late?" Yián ki hoódde? Yián hoódde tui engori late ki óiyos, yián engori deri ki goijjos, yián deri ki óigiyos goi. Why are you late? Late yani derire hoóde, takhirore. Why are you late? En hoile yiánor mani buzí zaba goi de, tui aijja endilla deri ki óiyos. Okay? Tui deri ki óiyos. Okay. Añí ki hoiyum? I was stuck in traffic. I was stuck in traffic. Traffic yani zahmar mazé fasi giyé goi de. I was stuck, stuck yani fasi giyé goi. Stuck in traffic. Añí giyar mazé fori giyé goi, zahmar mazé, zahma hoóde, zahmar mazé fasi giyé goi de. Okay? Yar ekkán óilde, tisra gán óilde, do it again. Do it again. Again yián mani arekbar, okay? Dusra bar endilla arekbar gor. Arekbar yián mazé again hoó za. Again. Okay, do it again. Yani yián ki hoóde? Yián hoóde arekbar gor. Do it again. Hono giyán kessú goijjé ya kessú goijjé yián ra, añí arekbar gor, en hoile do it again. Do it again. Okay? Ya añárar arekkán óilde, arekkán sentence óilde, stay at home. Stay at home. Stay at home. Home, gór. Górore home hoó, house hoó. Stay at home. Górot tak. Stay at home. Górot tak. Okay? Ya arekkán óilde, don't be lazy. Don't be lazy. Lazy yani alsi, alsi goróde maincóre alsi hoóde, alsi maincóre lazy hoó. Kasalire. Te hono uggwá maincóre, maiyafua morotfua iktar en hoó for, alsi no bonis. Don't be lazy. Yiánor mani óilde engori alsi no bonis. Don't be lazy. Okay? Don't be lazy. Lazy, alsi. Ya arekkán óilde, don't lie. Don't lie. Misá hotá no hois. Don't lie, lie yani misá. Misá hotá. Don't lie. Lie yani misá hotá. Don't, ar misá hotá no hois. En hoó, don't lie to me. En hoó, ar misá hotá no hois. Don't lie, misá hotá no hois. Okay? Ya arekkán óilde, don't get mad. Don't get mad. Don't get mad yián ki hoóde? Fol boni no zas goi, en hoóde honikiyóre añára fol ói no zas goi, engori fol no bonis, en hoóde. Mad yián fol, endilla hoóde, fol ói gorí de, inor hoóde. Don't get mad. Okay? Ya arekkán óilde, are you mad? Are you mad? Tui fol niki? Are you mad? Tui fol niki? Engori hoóde, are you mad? Okay? Ya arekkán óilde, it happened by mistake. It happened by mistake. Happened. It happened by mistake. Yián golotir sáte ói giyé de. Yián golotir sáte ói giyé de. It happened by mistake. Mistake yani goloti, okay? By mistake. Ya arekkán óilde, I will not. I will not take long to get ready. I will not take long to get ready. Añí ready óite, añí toiyar óite beci time no loi. Okay, beci lamba time no loi, endilla hoódde. I will not take long to get ready. Añáttu ready óite no loite lamba time no lage. Okay, ya arekkán óilde, how long, how long will we stay at Jeddah? How long will we stay at Jeddah? Yián ki hoódde? Yián hoódde añára hodin tákiyum en hoódde, hodin ne, how long, yani hoddúr deri tákiyum añára Jiddar mazé. How long will we stay? We stay. Añára hotodin tákiyum ere Jiddar mazé. How long will we stay at Jeddah? Jiddar mazé añára hodin tákiyum, ya hok fatra tákiyum. Yián óilde, yián óilde sual. Yar arekkán óilde observe everything. Observe everything. Ye observe yián ki? Observe yián óilde beggún diyanor sáte sa. Observe everything. Beggún diyan gorí sa, okay? Diyan gorí sa, kessú, yani, giya gorí saile, inore hoóde observe. Añí honikiyóre masalan hoóir, diyan gorí sa, diyan gorí beggún sa. Observe everything. It slipped out of my mind. It slipped out of my mind. Ya, yián ki hoódde? Yián hoódde añár honekkán jinis añár dimagottú niyoli giyói. Okay? Añár balottú giyói. Yiánore hoóde it slipped out of my mind. Okay? Okay. Ya arekkán óilde, are you kidding? Are you kidding? Tui añár loi mockari goródde niki? Are you kidding? Diyan óigiyoi ne? Ya arekkán óilde, now it's my turn. Now it's my turn. Ya añár bari. Yani añár bari, yani añár dór aiccí. Ya añár bari aiccí. Honeke kessú hoiye ya honeke kessú kala duizone. Etar bar moka, ya etar bar moka, ya, okay. Ya añár moka aile añí ki hoiyum? It's my turn. It's my turn. Okay? Ya arekkán óilde, may I say something now? May I say something now? Ya añí ki kessú hoi faijjum ne? Okay? May I say something now? Añí ki yala kessú hoi faijjum ne? Okay? Ya arekkán óilde, I'm at home. I'm at home. Añí górot así. I'm at home. Ya arekkán óilde, I'm at work. I'm at work. Añí hamor mazé así. Añí górot así den hoile hoiyum de, I'm at home. Hamot hoile, añí hamot hoile, I'm at work. Work, ham beggún hoi fari. Okay? Okay, ya arekkán óilde, what is this? What is this? Ya, yián ki hoile, yiánor añí onorare video yar agottú ekkán video ma di félaiyi añí. Onoráttu sai zano ne no zano, onora saiyo. What is this? Yián ki? What is this? Yián ki? What is that? What is that? Yián ki? Okay, yar agottú añí video onorare di félailam, monot gorí faro ne saiyo onora, cíki faro ne saiyo kintu. What is this? Yián ki? Yani yián ar dháke asé de yián. What is this? Okay? What is that? What is that? Yián ki? Yián ki, de yián ki mazé forok asé. Bas ittirin yián, what is this? Yani yián ki? Yián ar dháke asé. What is that? What is that? Yián ki? Yián añáttu ki goi dure asé. Okay? Yián ki, yián ki. Same, bas ki sára forok de, yiánor mazé ki gori masafa asé de. Yián sára forok asé de, yiánor mazé what is this? Yián ar dháke. What is this? What is that? What is that? Yián ki? Yián ki, de yián ki mazé bana ki sára forok de yián honna hoile, what is this? Yián ki, yián ar dháke tu asé. What is that? Yián añáttu ki gori dure asé. Yián. Okay? Fara ta dars yián ma dur video yián, aijja dur ma fure. Ummid gorí de onoráttu in giya fosón aifan la video aijja lamai diyan vocabulary. sentence ín onoráttu kessú faida faiba de añí ummid gorí fottí baror dilla. Ar onoráttu añí video yían mazé sentence zedún hoiyí ínor mazé ziyán fosón lage onoráttu yían añár comment box or mazé lekíyore di fariba. Incállah, añí video aró ainnúm, vocabularies aró ainnúm, sentence loiyóre, ín aró ainnúm, incállah, biiznillah. Bas, onoráttu fosón lagilé añár video gán like goijjó, ar comment box or mazé añáre aijjar video yíanottú honnán sentence onoráttu bicí fosón laiggé ya faida faiyó, naiya cíki faijjó de yían añár comment box or mazé diyó, añí saiyúm incállah. Ar naiya manúic onorá añárar foila bar saádde óile, please añáre ki subscribe goijjó, ar bell button uggúa asé, íba uwá ki gorí matai diyó, añár awwal bi awwal video lamailé mottor onoráre foóñsi goi fare fán. Please, Allah ki bas duar mazé hámica añáre yad raikko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.